Changsatai sakantiko ia angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Da·alba anga pul ge·ani me·dikkon taritaenga. Da·alde simen rarachi an·cheng bringgija tarienga. Ian da·al angni tarienggipa pul ge·ani me·dik ong·a. Donchake tarina gita iako jakkalenga. Ian simen rara siming stap stap dake nongtenge ra·na gita nanga. Ian dake tom·eming tariangaigenok. Ia skanggipa tapenggipakode on·tisa ronggimik ronggimik dake tom·e rikamsa ong·ani gimin tapna gita nanga. Do·orangni mikoan jikjakan an·sengpilengade. Ia be·ennade pel·gape, on·tisa dalgape tarieming ian dake tapangaigenok. Tapesan tariani gimin ian dake tariaba nengra kal·aia. Ianode anga chonkale tarienga. Dal·e tarina nangnikgenchim ong·ode, donchake tarigipa dal·ao tarichakna gita nanga. Je dakgipa bostuoba donchake tarina gita man·aia. Mai dakgipa bimango ong·atna sika, uade nang·ni donchake tarienggipa bostuosa pangchakaia. Potni ki·sango ian dake tarijagenchim ong·ode, pulna chi ruaton chi name joke katna gita man·ja, dondapa gita dakaia. Uni gimin ian dake tarina gita nanga. Mami, cha ring·genok? Aya, ngaia sera bera sachimde, pot taria matchotnasijokchim. Da·mo jaksuchengna. Bi·sa gnangrangden dakaiamo. Maikoba gisik nange ka·genchim ong·omangba, bi·sarangni nangnikaninaba dontongen dake ka·e on·na nangaia. Ge·sa ge·sa tapaniko niksengatna gita iakode indike tariatenga. Matchotjok, da·ode iako ran·atna nanggnok, antisarangna salakkimbo ran·ate donna nanggnok. Ia ro·ongrangkoba nok ge·prako rongprak rongprak tape roatenga. Nitoatna gitasan iakode tape roatenga. Tarina changjokode dingtang dingtang bimango tarie rona siksranga iakoba. Ran·jok, da·ode iako ra·ong katemina rong nonggnok. Ran·atna gita antisa galchipe donjok, antisani ja·manosa da·o ra·ong katengjok. Simen cha·skapjok. Simen cha·skapeming daisko okna rakenga, uni gimin anga ia rikingko on·tisa den·atenga. Okna man·aijok da·ode. Ia ning·anikoba simen nongtaijawaha, joljol rong nongaigenok. Simen ritcha kale tariani gimin pote namen mangrakaijok. Ia rikamko nitoe on·tisa tariatkuna. Ong·aijok, da·ode rong nongainajok. Iade rong nonggija ge·oba silade silaigenok. Indiba ino rong nonge mesokatna. Rongde angade tange dongaiani gimin bolna nonggipa rongko jakkalbata. Ia potna nongna gitade. Ge·sa ge·sa tapa ganda ganda nongate nina silama siljawama. Mek dakangplengjokkon. Ia ro·ong ge·sa ge·sa tapgipaoba nongate rona su·tottota gita dake nikan. Rongkode je dake ban·tangtangni nangnika gita sile nongna gita man·aia. Rong nonggijaba pul ge·na gitade namaia. Ia rongkode nitoatna nongasan ong·aia. Ia nongmanjok. Da·ode iano pul ge·aigenok. Angaba iano mesokatengon namede changjane, indiba joton ka·e dake dake niangasan ong·aenga aro mesokatpasan ong·aenga. Ian dake tarigiminrangde nokningo dona gitaba nambea. Chi mangmangko salope tangna man·gipa pulrang donga. Uarangko chio sim·eming ia pot-rango sikpote dona gita man·a. Ian dakgipa pulrang angade ian dake tariemingna nokningrangoba donaia. Ian dake donaia. Ia pulrangde chio sikpote donoba an·tangtangan ja·dil su·e tange dongaia, nokningo dona namen nambea. Chikosa gital gital sipanga sipangako niemingna rudape rudape dona gita nanga, ru·uten tangaia. Me·dikko a·mang nangatna sikjaode ian dake nokningoba dona gita man·a. Video-de ianon matchotaijok. Nisoenggipa sakantikon mitela.